Kum thar sungah mangbangza in nan bulpak, nan innsungsang, kohhran thluasuahnak lo pe in lo umpi vivo hram seh tiah nan zaten duhsaknak ka lo hlan si. Lungawi um zet ih tuikum 2026 Pathian ih zaangfahnak ruangah kan thleng thei ih, tumtahnak tampi a tuikum sungah cun ziang khalo le nasa takin Pathian ka rian ding tiin maw, cu lo si le, ka innsungsang hrangah, ka bulpak hrangah siseh, cuvek tumtahnak ka nei ding tiin vision maw, tam zet a neitu tla kan um ding ih, thla a cam rerotu le hlan rerotu tla kan um ding ih, curuangah hin 2025 ih kan tuah sualmi, kan rak tuah dik lomi le kan ṭhelh deuhmi tla um si le, 2026 kan nun in hruaitu ah khan ralrinnak in petu ah hmangin, cutiin bah lo tein ding zet le tluangte kan feh theinak ding hrangah khan 2025 kha kan dunglam sirin zoh ringring in le cun kan hmuitin kan goal kha thei ringring in cumi lamzin kha ding tein ziangvek thlisia thlihrang a rung hran khal si le kan goal, kan tumtahmi, kan panṭan kha, kan hmuitinmi kha zoh ringring, thlir ringring in ke kan kar vivo a si ahcun, tuikum sungah Pathian in kan lungthlitum khal in famkimter ding ih, kan zate hrangah lungawinak le nomawknak ah Pathian in tuikum sung hi thluasuahnak in pe ding a si ti kha hmaisa ah khan ka sim duh ih, Facebook lam kan zoh si le, maw kum, maw 2026, tuikum sungah hin lungawinak in thlen aw, thluasuahnak tla in thlen aw, cuih tluin lennak hminthannak tla in thlen aw, tiin 2026 hi kan beisei ih, kan bia ih, 2026 nangmah in in hruai aw tiin kan dil ṭheu. A ngaingai hin kum le tikcu caan hin thluasuahnak in pe thei lo. Kum le tikcu caan, ni le thla, nazi hin kan nunnak ah lungawinak le hnangamnak, hlawhtlinnak timi hi in sum thei hrimhrim lo. Asinain Pathian in khai kum le tikcu caan ah khan amah Pathian in thluasuahnak, lungawinak le hnangamnak le cuih tluin hlawhtlinnak hi in pe ṭheu sawn si. Curuangah tikcu le caan le Pathian hi an kop ringring, an umtlang ringring si. Pathian in tikcu caan in pe ih, cuih in pekmi tikcu caan kha felte ṭhate kan hman a si ahcun, Pathian in a thluasuahnak, a umpinak kha kan nunnak ah khan khai tikcu caan kan hmanmi ah khan thluasuahnak in pe ding a si ti kha kan zaten kan theih tlang dingah hin ka duh zet ih, kan thinlung sungah khan kum 2026 hi tum bik hlah sehla, a tum bik dingmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih Pathian hi tum bik sehla, cule Pathian kan ret tum bik a si ahcun, hi 2026 kan ni hman, kan caan hman hmuahhmuah hi dik le ṭha tein kan hmang thei ding ih, hlawhtlinnak Bawipa in in hmuhter ding si ti kha nan zate hnenah cucu hmaisa thuhmaihruai ah khan run sim ka duhmi si. Baibal ca kan rak siar ding ih, tuihsun caan ah hin thazaang pek awknak dingah run timlamnak ka nei ih, cun kanmah le kanmah khal kan check awknak ding hrang khalah vun timlamnak ka nei ih, kanmah le mah tla kan ruat aw ding ih, ziangtin a si ding ti kha kan ruat tlang ding ih, Thesalonika kuat khatnak ih ta, Thesalonika kuat khatnak bung 5 cang 11nak kha ka rak siar ding. First Thessalonica chapter 5 verse 11. Ka rak siar ding. Curuangah nan tuah rero zo bangin pakhat le pakhat hnem aw uhla, pakhat le pakhat tuah ṭha aw uh. Tuihni ah thazaang kan lak tlang dingmi ih ka duhmi cu build one another up, pakhat le pakhat kha tuah ṭha aw uh timi kha, tuah ṭhat awknak timi kha tuihsun caan ah hin Pathian thu in thazaang pek ding ih ka rak timlammi si. Thil ziangkim hi a thleng danglam thei, cun thil ziangkim hin hminsinnak hi an nei thluh. Cuih hminsinnak cu phir kan si khal asile, phir bang aw em em kan timi khal midang hrangah cun ṭhenhran hi a har zet, kan theithiam aw ṭheu lo. Asinain nu le pa ih hrangah cun ol tein an ṭhen, an thleidang thei a si. Ziangahtile danglamnak te hi kan nei thotho. Maw? Curuangah hminsinnak te hi kanmah kan sinak hminsinnak te hi kan nei ringring ṭheu. Cuvekin tikcu le caan ziangtinkim khal hi thleng danglam aw theimi an si. Thingkung khal hi a thleng danglam aw thei. Asinain himi cu pingkaru a si, himi cu tlorthing a si, himi cu far a si tiin kan thleidang thiam thei thotho si. Curuangah hin hminsinnak hi kan zatein kan nei thluh. Asinain kan nun thleng danglam thei lo timi hi a um hrimhrim lo. Thil ziangkim hi a thleng danglam thei thluh. Curuangah tuihsun caan ah hin zumtu mi piangthar Pathian fate kan si khal asile, Pathian fate kan sinak hminsinnak ahcun Pathian in amai ta sinak Thlarau Thianghlim in pe ih, cun amai hnenah ka thleng tengteng ding a si tinak hminsinnak ah Thlarau Thianghlim in pe thotho ih, curuangah amai ta ka si, amai hnenah ka thleng ding ti kan theih thei awknak amah Pathian khal ih in hminsinnak le himi cu ka fa a si ti hminsinnak ah Thlarau Thianghlim in pe. Cuih Thlarau Thianghlim in pekmi cu a la sal nawn lo. Ziangtikhal in a danglam lo, asinain a danglammi cu kanmah minung kha, kanmah Pathian fate a simi kha kan danglam thei ringring, kan thleng danglam aw thei ringring ih kan tuah ṭha aw thei ringring a si timi hi tuihsun caan ah hin kan zate ih kan theih tlang dingah hin ka duh zetmi, hitawk ih Baibal ca khal ih kan rak siar le kan rak theih ringringmi kha a si. Curuangah hin kei cu ka danglam thei lo ve, kei cu ka thleng aw thei lo ve, keimah hi cu keimah ih mizia, keimah ih daan a si tiin voi tampi ah puhmawh zahzel kan nei ko nain, asinain kanmah minung sinak in kan danglam thei lo hmanah Pathian Thlarau Thianghlim kan sungih a cengmi in kan thinlung put, kan duhnak zate kha in thleng rero, in thleng rero ih in rem rero, in rem rero si. Curuangah edit, edition maw, edification timi kan zate hin Thlarau Thianghlim in in edit rero si, in thleng rero, in rem rero, in tuah ṭha rero si. Cucu ziang hrangah so? Kan mawinak ding hrangah. Pathian ih mawinak le Pathian ih sinak kha kanmah ih a rung langsuaknak ding hrangah khan Pathian ih mizia kha kan sung ihsi a rung suahnak dingah, a langsuaknak ding hrangah kanmah khal ih kan theih thei, mi khal ih in theih theinak ding hrangah Pathian Thlarau Thianghlim in nangmah ih duhnak le keimah ih duhnak, ka thinlung put, na thinlung put, kan mizia pawl kha Thlarau Thianghlim in in rem rero, in tuah ṭha rero a si ti hi tuihsun caan ah hin kan zatein kan theih dingah hin ka duh zet si. Curuangah ka thleng aw thei lo, kei cu ka rem aw thei lo ti vek hi a cang thei hrimhrim lomi si. Pathian fate zumtu kan si a si ahcun thleng aw thei lo timi hi a um thei hrimhrim lo. Asinain ziang ruangah so kanmah keel ih kan um ringring, kan thleng danglam awk thei lo ti si le Thlarau Thianghlim kha kan dawnkham ruangah a si. Thlarau Thianghlim ka sung ummi Pathian, daitein rak um men aw, keimah te, keimah hi ka si deuh, keimah hi ka tum sawn, thil ka ti thei sawn, keimah sawn hi si timi thinlung, thleng awk duh lonak thinlung kha cumi kan neih lo ruangah hin kan nun hi kan thleng danglam awk lonak si. Curuangah Pathian ih hrangah cun zianghman thil harsa a um lo. Curuangah Pathian hrangah zianghman a cang thei lomi hi a um hrimhrim lo. A zatein a cang thei si. Curuangah hin hitawkah hin edification, remṭhat awknak cu ziang hrangah a si ti si le Pathian ih sinak, Pathian ih mizia kanmah ih a langsuaknak ding hrangah, Pathian ih mawizia kanmah ih nunnak ih a langsuaknak ding hrangah Pathian Thlarau Thianghlim in kanmah ah in cencil ih in rem rero, in rem rero si. Kan nubu pawl hlasak tla kha zoh uhla a mawizia kha, an thuamhnaw hruk tla khi zoh uhla a mawizia kha, pulpit hmai ah ra in bawngbi cing lellel, sika tawi lellel in ra bang ta sehla, an cawn lo le an khuk ih an hmasi kan hmu ding ih cumi kha kan thinlung ah um tengteng ding. Sim duhmi cu ziang ha si ti si le, kan mawinak hi ziang ruangah kan rem aw cu, kan thuam aw ṭha cu. Curuangah si, all things, kan minung hlun, old nature kha kan hlit vivo ih, a hlun kha kan hnawl vivo ih, a thar a simi kan minung thar sinak kan hruk vivo a si le kan mawi deuh deuh, kan mawi deuh deuh ding. Cui minung thar, new nature cu zo in in hrukter, zo in in remter ringring, zo in makeup vek in hnih ringring ti si le Thlarau Thianghlim Pathian si. Oh, curuangah Bawipa ih hmaika ih mawi zet ih kan si theinak ding hrangah, zohrem te ih kan um theinak ding hrangah Thlarau Thianghlim ih ceimawi rero hi kan si. Kanmah in duhnak tak kan nei si le Thlarau Thianghlim Pathian in a rem thei lomi zohman in nei lo si. Curuangah na duh maw, ka duh maw, duh lo timi parah khan Pathian in hna a ṭuan ringring. Cucu ziang ruangah Pathian in free will timi zalen zet ih duh hril theinak Pathian in in pek ruangah a si. Cucu Pathian kan bangnak pakhat a si. Curuangah kan free will, kan duh hrilnak ihsi in Pathian in mawi zetin in ser, in rem thei ih, cutin kan duh lonak, kan duh lo a si ahcun Pathian in rem in tum rero khal sile in rem thei lo ti hi tuihsun caan ah khan kan zaten kan theih tlang dingah ka duh. Kha ziangtin kan tuah ṭha aw ding, ziangtin ha kan tuah ṭha tawk thei dan ding timi kha kan vun zoh ta ding. Edification take place through the ministry of the word, a ti. Pathian ṭongkam hmangin, maw, Pathian ṭongkam hnaṭuannak ihsi in kanmah hi kan thleng danglam aw thei si. Kan danglam thei si. Kanmah minung sinak hi kan danglam thei lo khal a si le Pathian ṭongkam hi Ca Thianghlim hmangin kan nun hi a danglam thei si. Pathian ṭongkam hnaṭuannak thil ti theinak huham hmangin kan nun hi a danglam thei si. Curuangah Pathian ṭongkam cu ziangtitlukin kan hrangah a thupi. Bible sung kan zoh sile Pathian ṭongkam thu, Pathian ṭongkam hmangin rundam kan sinak tla kan hmu si. Hi a ṭongkam tel loin rundamnak co hi a theih lo. Cun Jesuh Khrih Thuthang ṭha tel lo hin rundamnak tla kan co thei lo. Kha Bible ca kan rak siar ding ih, Tirhthlah Acts bung 20 cang 32nak, Acts 20 verse 32. Kan hmuh theimi cu ziang si ti sile, u le nau tla, atu ah Pathian hnenah le a lo tuah ṭha theitu le mithianghlim pawl hmuahhmuah lakah co ding rokhal ka lo pe thei, a lo pe theitu a zaangfahnak kamsuak thu ah ka lo ap a si, a ti. Kha, a zaangfahnak kamsuak thu, a zaangfahnak a ṭongkam ah khan ka lo ap a si. Ziang ruangah Pathian thu, Pathian ṭongkam vek ih kan um a si ahcun, cumi Pathian thu in kan nunnak kha ziang si, in thleng danglam, in rem thei ringring a si. Curuangah in remtu hi Pathian kamsuak thu a si timi kha hi tawkah kan hmu thei. Cun Timote kuat hnihnak bung 3 cang 15 ihsin cang 17nak ah kan zoh sile kan hmuh theimi cu ziang kan hmu thei ti sile, cule nauhakte na si lai ihsin Ca Thianghlim pawl cu na rak thei zo, a ti. Aw, kan zaten kan zir kei uh. Nauhakte na si lai ihsin, a ti. Maw, Timote hnenah, nauhakte na si lai ihsin Ca Thianghlim khai Pathian in Moses hnenih a rak pekmi, culole profet pawl hnenih a rak pekmi, khai thukham hlun ih canganmi pawl hmuahhmuah kha na nauhakte lai ihsin na rak thei thluh zo, a ti. Ziangtin kan fale pawl maw, cui Ca Thianghlim kan thei ahcun kan fale pawl ziangtin lamzin pengah an feh thei ding? Thufim sungah ziang a ti, na fa kha nun sim aw, Pathian ṭongkam in zirh aw, lam hruai aw, khim aw, a tar tiang cui lamzin ihsin a pial lo ding a ti. Curuangah Ca Thianghlim, Bible, Pathian thu kan theih hi a va thupi lawmmam ve. Kan nauhak lai ihsi kan theih ding hi a thupi tuk lawmmam. Kan nun lam in hruaitu si Pathian thu cu. Curuangah kan fale te khal kha kan zirh ding hi a thupi ngaingai si. Cun ziang a ti, cumi cun Khrih Jesuh zumnak ruangih rundamnak ngah ding tiangin a lo fimter thei a si, a ti. Curuangah Pathian ṭongkam thawngin rundamnak ngah dingah fimnak in petu si. Curuangah leilung tlun mizia sinak khal ih lungkhong tuk, khi simsim khal ih lungduh lo, thei thei cuang lo mi khi kan um cu. Cumi vek pawl nunnak ah hin Pathian thu hi ol tein a lut thei lo. Ziangah an fimnak le an theihnak le an mizia sinak in kha thu an rak ṭhen ringring. "Aw, Bawipa, cutin maw i ti? Aw, Bawipa, ka lungawi tuk aw," ti ih vuankhannak confession hi an nei thei lo an nunnak ah. Cun Pathian thu kan zir le Pathian thu kan ngai, Bible kan siar khal si le mi ṭhuatnak ding hrawngah kan ngai, mi ṭhuatnak ding hrawngah Bible kan siar. Kan nun i rem seh, kan nun i tuah ṭha seh timi thinlung thawn Pathian thu hi kan ngai ṭheu lo, kan siar ṭheu lo ruangah a si, kan danglam thei lonak hi. Curuangah Pathian thu cu a nung ih thil a ti thei, kap hnih a hriammi ralnam hnakin a hriam sawn. Minung thinlung duhnak zate khal hmutlang thluhtu le ruh le thlik tiang khal pheldarh thluh theitu cu Pathian kamsuak thu, Pathian ṭongkam Ca Thianghlim si. Curuangah hin Pathian thu hi kan fimnak khal a si, rundamnak kan co theinak khal a si timi hi kan theih dingah ka duh ih, Ca Thianghlim hmuahhmuah hi Pathian thawtkhumnak in pek a si ih a ti. Kha, Ca Thianghlim hi ziang ruangah Pathian in pe ti si le kan zoh ding, zirhawknak hrangah a ti. Hi Ca Thianghlim kan siar lo ahcun ziangtin kan zirh aw ding kohhran tla? Kanmai thluak fimnak, kanmai thluak ruahnak in maw, culole kan thinlung feeling in maw, kan duhnak in maw, kohhran hi kan hruai ding? A cang thei lo. Pathian kohhran a simi cu amai ṭongkam in kohhran tla hi zirh awk ding si. Cun ziang a ti, kawk awknak hrang khalah a ṭha a ti. Kawk awk phahphah ding. Kha cun ziang a ti, nun rem awknak hrang khalah a ti. Cun dingfelnak zirh awknak hrang khalah a ṭha a si a ti. Curuangah, aw, u le nau, kan zaten kan ruat tlang kei uh. Pathian thu Ca Thianghlim hi Bawipa in in peknak san cu kan mawinak ding hrangah a si. Kanmah le kanmah rem awknak ding hrangah a si. Curuangah Ca Thianghlim hi ngaina uh si. Curuangah si, himi sermon ka timlam ihsin ka thinlung ih rung suakmi cu tuikum sungah kan zaten Bible bung, Bible hi a zaten voikhat kan siar thluh ding ti hi ka thinlung sungah a suak ih, curuangah nitin ten maw, daily Bible reading timi hi ka thlah ding ih, kan zaten kan siar thluh ding ih, voikhat kan siar suak tengteng ti kha Pathian hmaika ih ka thlacamnak si. Ziangmawti ka dam lo besiat tuk lo ahcun ka post ding ih, ka dam lo besiat tuk a si si le, deacon pakhatkhat in maw, kan nu in maw, a rak post ding ih, kan siar thotho ding, kan siar thotho ding. Pathian Ca Thianghlim hi kan nun in hruaitu, Pathian bangnak ih in hruai rerotu, in thleng danglam rerotu a si ti hi kan zaten kan theih dingah hin, hitawk hmanah Timote kuat hnihnak sung ih ka rak siar duhmi si. Piter kuat khatnak bung 2 cang 2nak ah ziang a ti ti si le, nausen suak pek vekin zianghman rawi lo hnawiti hal, hnawiti thiang Pathian kamsuak thu hal uh, cumi hmangin nan ṭhanglian thei ding, a ti. Zianghman rawi lo Pathian thutak Ca Thianghlim hmangin nan ṭhang thei ding a si, a ti. Ṭong hrekkhat ahcun rundam nan si ding ti tla in a ti. Asinain a suak zomi cu Pathian fate si. Nau kan hrin tikah mi fa kan hring lo pi, kan fa si kan hrin. Curuangah Pathian ih hrinmi a fale te pawl hrin pekmi pawl in ziang an ṭul ti si len hnawi kan ṭul si. Nu ih hnawiti kan ṭul. Cucu hitawk Bible kan zoh si le, cuih hnawiti cu ziang thawn a tahṭhim ti si le, Pathian kamsuak thu thawn a tahṭhim. Cuih kamsuak thu kan in tikah, cuih kamsuak thu kan siar ih kan nunnak ih kan ret tikah, Cuih kamsuak thu in in ṭhanlenter. Cuih kamsuak thu kan hnenih um lo si cun thihnak si. Curuangah kan nunnak le kan ṭhannak hi Pathian kamsuak thu a si. Curuangah kan duh ringring. Curuangah si tawkah ziang ti, Pathian kamsuak thu hal uh a ti. Pathian kamsuak thu halnak nun neih hi Pathian fate sinak hminsinnak pakhat si. Kannih cu kan piangthar kan ti nain Pathian thu kan duh cuang lo. Pathian thu halnak kan nunnak ah a thleng cuang lo. Hi mangbangza a si. Pathian thu kan ngaihsak cuang lo. Curuangah Pathian fate a simi pawl cun amai ṭongkam kha an hal ringring. Amai ṭongkam kha tampi theih hi an duh ringring. Ziangahtile an nun diremnak a si i an nun ṭhanlennak a si. Curuangah hnawi ti vek a simi Pathian kamsuak thu hi a hal rori in an hal si. Naupai pawl in ziangha an cak? Rawl thawthaw an cak. Asinain leileh cu an cak hrimhrim lo. Lo hnaṭuan an cak hrimhrim lo. Rawl a thawthaw lawng si an cak. Mak ve tak ti. Asinain mi hrekkhat cu ar ek hnim duh rero tla an um. Bang lo lala. Mi hrek cu sentlung pawng ei duh rero tla an um. Nannih te nau nan pai lai ah ziang vek lehlam ti nan cakmi um ding. Sim duhmi cu ziang si, kan sungah nunnak thlarau a um a si ahcun kan cak dingmi cu Pathian kamsuak thu a si. Kan sungah nunnak thlarau a um lo a si ahcun Pathian kamsuak thu caknak, halnak kan nunnak ah a thleng dah lo ding. Cucu Pathian fate ka si maw si lo ti tahfung kha si mai. Cucu mi keimai tahfung a si lo, Pathian thu ih tahfung kha si. Ziangahtile nausente pawl cun hnawi ti thiang an hal a si, an cak a si. Cuvekin nan ka fate pawl cu Ca Thianghlim kha ziangati hal uh a ti si. Curuangah kan hal dingmi hi Pathian kamsuak thu Ca Thianghlim si. Cumi sin kan nung ding ih, cumi sin kan ṭhanglian, kan pitling ding si. Maw? Kha ziangtin kan tuah ṭhawh ding ti si le, Pathian mi le pawl ih, kha Pathian mi le pawl ih hruai awknak kha kan zoh ding ih, cutin kan ṭhang thei ding, kan rem aw thei ding. The mentoring of godly leadership. Kan mentor cu zo si ding? Pathian mi le an si ṭul. Curuangah hin thazaang lo pek ka duhmi cu bulpak in harsatnak kan nei ṭheu ding. Cule innsungsang in harsatnak kan nei ṭheu ding. Kohhran khalah harsatnak kan nei ṭheu ding. A pakhatnak ah cuvek ih harsatnak kan neih tikah khuitawk ah kan tlan lut ding ti si le Pathian ah kan tlan lut ding, number one. Bawipa, ziangtin ha si, himi ka tonmi hi ziangtin ha si, tiin Pathian thu kan run hmaisa biak ringring ding. A pakhatnak ah khi kan nu le kan pa hnenah tlan lo ding. Kan rinsanmi pawl hnenah tlan lo ding. A pakhatnak ah cun Pathian hnenah tlan lut lohli ding. Bawipa, ziangtin ha hi ka piahtana hi si. Hi ka harsatnak hi ziangtin ha si. Hi ka zatlaknak hi ziangtin ha si, tiin Pathian kha number one kan ron lohli a ṭul, kan pan lohli a ṭul. A pahnihnak ah khuitawk ah kan tlan lut ding ti si le, zumnak ih in hruaitu kan saya hnenah khan kan tlan lut lohli ding. Pathian thu ih kan rinsanmi, Pathian ih hmanmi, Pathian hmanrua pawl hnenah khan kan tlan lut ding ih, tuvek dinhmun ah hitivek ka ding si, ziangtin ha ka tuah ding? Ziangtin ha himi piahtana hi ka phisin dan ding? Hi ka piahtana hi ziangtin ha ka neh thei dan ding? Ziangtin ha himi ihsin ka luat thei dan ding? Tiin kan rinsanmi zumnak ih in hruaitu hnenah khan kan tlan lut ding si. Curuangah hitawkah ziang kan hmu ti si le, Efesa bung 4 cang 11 le cang 12nak ah kan hmuhmi cu thlarau laksawng kan hmu, spiritual gift kan hmu si. Cu si le cuih spiritual gift, thlarau laksawng pawl cu ziangha an si? Kan hmuh theimi cu hitawk Baibal bung cang ah apostle kan hmu, tirhthlah kan hmu maw? A pahnihnak ah prophet kan hmu, a pathumnak ah cun evangelist kan hmu, cun a palinak ah cun pastor le zirhtu kan hmu. Baibal bung cang dang ah kan zoh si, Rom bung 12 cang 6nak ah, Timote kuat hnihnak bung 4 cang 5nak ah, Korin kuat khatnak bung 7 cang 7nak ah, bung 12 cang 27nak ah kan zoh si le thlarau thilpek pawl kha kan hmu ding. Curuangah kan tlan lut awknak ding, kan zoh dingmi le a ṭuh kan lak dingmi, an hnen ihsi kan zir dingmi pawl cu si ti si le, hitawk ih Bible sim vekin apostle pawl hnenah, prophet pawl hnenah, evangelist pawl hnenah, culo si le pastor le ziangti zirhtu hnenah. Biakinn ih kan rat tikah kan thin a nuam maw? Kan thin a nuam si. Innsungsang ah kan nupi, kan fale te, kan u le nau thawn kan buai a si si le, biakinn ih kan ra thlen ahcun kan thinlung a nuam si. Curuangah himi in ziang ka sim duh ti si le, biakinn ngainat hi kan thinnomnak khal si. Maw, lungawinak le hnangamnak kan hmuhnak khal si. Biakinn ahcun Pathian thute thawn thazaang kan pe aw ih, maw, kan forhfial aw. Cucu minung a si nawn lo. Zo si? Pathian hnaṭuan si thlang. Pathian thu hmangin nunnomnak le lungawinak le hnangamnak a kan co si. Curuangah a thupi tuk biakinn ngainami pawl hi, maw, biakinn ngainami pawl ih nun hi a dawt um tuk ih, biakinn ngainami pawl nun hi a hahdam thei tuk si. Aw, an hahdam thei tuk. Kha, curuangah kan tlan lut awknak ding hmaisa bik cu zumtu kan zate in Pathian hnenah a si. A pahnihnak ahcun zumnak ih in hruaitu, Pathian mi hruaitu pawl hnenah khan kan tlan lut ding ih an hnen ihsin Pathian kamsuak thu kan ngai ding ih, cutiin Pathian in himi kan nun hi in tuah ṭha ding, in rem ṭha ding, mawi zetin kan nunnak ah hna a ṭuan ding si ti kha hitawk ah khan sim ka duh. A pathumnak ah ziangtin kan tuah ṭha aw ding ti si le, the selfless exercise of spiritual giftedness. Thlarau thilpek kan neihmi hmangin a ti. Thlarau thilpek hi zumtu mi piangthar kan si a si ahcun pakhat kan nei ciar thluh. Asinain mi piangthar pakhat in pakhat hnak ai tam kha a nei thei. Curuangah cuih thlarau thilpek hmangin kha kan nun hi kan tuah ṭha aw thei si. Kan nun hi kan rem ṭha aw thei. Korin kuat khatnak bung 12 cang 1 ihsin cang 11nak ah kan zoh si le, thlarau thilpek thu kan hmu ih cang 7nak te ka rak siar ding. Thlarau phuanlangnak cu mikip hnenah pek a si, a ti. Thlarau phuanlangnak cu mikip hnenah khan pek. Cucu Thlarau Thianghlim kan comi kha si. Cuih Thlarau Thianghlim kan co ih Thlarau Thianghlim kan comi ihsin hna a ṭuan. Cuih hnaṭuanmi pawl kha mikip hnenah khan phuanlang le pekmi a si ti. Piter kuat khatnak bung 4 cang 10nak ah mitin in thilpek nan co fingfing bangtuk in a ti kha. Mikip in Pathian Thlarau Thianghlim thilpek kha kan co bangtuk in Pathian zaangfahnak lamzin phunphun kilkhawitu ṭha vekin pakhat le pakhat rian aw uh kha. Thlarau thilpek kan conak cu kanmah le kanmah kilhim awknak ah, tuah ṭhat awknak ah a si. A pahnihnak cu ziangah a si ti si le, mi rennak ding hrangah a si. Maw? Nam lehlam le lehlam a hriammi vek si. Kanmai hrang khalah a si, midang hrang khalah a si ve. Curuangah thlarau thilpek hi kanmai hrang khalah a si, midang nun remnak ding hrang khalah a si. Midang rennak dingah, midang tuah ṭhatnak ding hrang khalah himi Thlarau Thianghlim hi pek kan si. Curuangah hin kan nunnak ah hin ziangtin kan tuah ṭha ding ti si le, Pathian kamsuak thu hmangin kan theihngilh lo kei uh. Pathian kamsuak thu hmangin kan nun hi kan remtlang ding. Cun a pahnihnak ah cun Pathian mi pawl hruainak in kan nun hi kan rem ṭha ding. A pathumnak ah cun thlarau laksawng kan neihmi hmangin kan nun hi kan rem ṭha ding, kan tuah ṭha ding. Ha, cu si le, ziangtin saw, ziangmi saw kan rem awk ding, ziangmi saw kan tuah ṭhat awk ding, kan tuah ṭhat awk dingmi pawl hi ziang pawl an si timi kha ka run sim zuat zo ding. Kha kan zatein kan rak ngai ding. Tu 2026 ah hin himi hi kan thinlung sungah caam ringring sehla, himi hi kan nunnak ah hin langsuakter hi tum ringring sehla ti hi thlacamnak thawn ka rak timlammi a si. Kan zaten himi hi kan rak ngai ṭha ke uh ti hi ka lo sawm duh ngaingai. A pakhatnak ah ziang si ti si le, Rom bung 15 cang 7nak ah hitin kan hmu. Kha Rom bung 5 cang 17nak ah kan nunnak ah himi hi langsuak seh, himi hi kei khal in tuikum sungah ka tuah tum ve ding, ka nitin nunnak ah ka tuah tum ve ding ti ih kan nunnak ih um seh ti ih Baibal ca ka rak hrilmi. Curuangah Khrih khal in Pathian sunlawinak ding hrangih in cohlan vekin a ti. Ha. Curuangah Jesuh Khrih khal in Pathian sunlawinak ding hrangih amah le amah ziang a ti, a hlan awk le cuticun kanmah khal in cohlan vekin a ti. Maw kha? Pathian sunlawinak ding hrangih in cohlan vekin kannih misual mi ṭha lo pawl in cohlan vekin a ti. Pakhat le pakhat cohlang aw aw uh a ti. Pakhat le pakhat cohlang aw aw uh. We have to welcome one another. Pakhat le pakhat welcome aw ding kan si. Anih a rak khawm ahcun kei cu ka khawm zik lo. Anih sport day nomnak ih le pannak ih a rat a si ahcun kei cu ka ra zik lo. Anih tlang hnaṭuan a rat ahcun kei cu ka ra zik lo. Cuvek lungput cu ziang lungput a si? Khawvel mi, leitlun mi pawl ih lungput si. Asinain Pathian in in zirhmi cu Jesuh Khrih in Pathian sunlawinak ding hrangah kanmah misual pawl in cohlan duh vekin, in welcome vekin kannih khal pakhat le pakhat kha ziang a ti, cohlang aw ding kan si. Anih a rat ahcun ka ra lo ding ti lam si loin, a ra lo ding a si cun ra aw ti sawm ding, kan welcome awk sawn ding si. Cumi thinlung te cu tuikum sungah kan nei cio kei uh. Kan thlacamnak khal si hram seh ti hi ka lo sawm duh ngaingai si. Rom 16nak, cang 16nak ah ziang a sim ti si le, pakhat le pakhat hnamawknak thianghlim in cibai aw uh a ti. Khrih kohhran hmuahhmuah in cibai an lo buk a si a ti. Hitawkah ziang kan hmu? Pakhat le pakhat kha hnamawknak thianghlim in cibai aw ton uh a ti. Mirang pawl hi an ton awk a si le, ziangtin an tuah ṭheu? An pom aw ih, cu lo si le, an fala le an tlangval an ton awk si le, an biangte ah si lo maw? An hnam aw ṭheu. Cu ziang si, an welcome awknak si cu. Khakha thil sual, thil ṭha lo a si lo an hrangah. Jews mi pawl culture khalah cuvek thotho si. Pakhat le pakhat an ton awk tikah an hnam aw si. Ih ka YouTube ah tla ka zoh ṭheu ih mipa le mipa tla khi an hnam aw ṭheu. Khi hmur ah si lo maw, biangte ah hmur vek kha cu a ci zik lo ih. B side lam kha cu tan sehla, A side lam lawng kan rel ding ih maw? Curuangah khan mipa le mipa khal an biangte ah khin an hnam aw. Cun Cuba pawl tla khi, Spanish pawl tla khi, cuvek thotho si. Nain annih cu an dai aw lo, dai aw lo ten an ti aw ṭheu. Cumi kha an welcome awknak si, an cibai buk awknak si. Hi ka sim duhmi cu ziang si ti si le, hitawk hmun khalah ziang kan hmu thei ti si le, pakhat le pakhat kha hnamawknak thianghlim in hnam aw uh a ti si. Cucu ziang so kan welcome aw ding famte? Tuihni ah cibai thei lomi kan nei pang maw? Welcome thei lomi kan hnaṭuanpi ah kan nei pang maw? Kan nunnak ah kan ruat tlang kei uh. Kha a pakhatnak ah cun pakhat le pakhat ziang si, cohlang aw ton ding kan si. A pahnihnak ah kan nunnak ah thleng sehla ti ih ka thlacammi cu ziang a si ti le, pakhat le pakhat ngaihsak aw ding. We have to care for one another. Pakhat le pakhat hi ngaihsak aw tlang ding kan si. Korin kuat khatnak bung 12 cang 25nak ah kan hmuh theimi cu ziang kan hmu ti si le, taksa ruangpum ah ṭhenṭhek awknak a um lonak dingah cuti vekin a tuah. Cuih taksa ṭek pawl cun pakhat le pakhat bangrep in ngaihsak awk tonnak an neih sawnnak dingah a si. Bangrep in ngaihsak awk tonnak a ti. Thleidannak a um ding si lo. Lailam ah cun ziang si, Christmas kum thar ti vek le fatu pawl in ruai kan ṭheh tikah covo ṭha an fate tiangin an nei thluh. A sa thaw deuh deuh le a sa ṭha ṭha deuh kha, cu lo maw, an nupi an fate pawl hmaiah kha khan a vung thleng deuh. Si ko lo maw? Si e. Asinain hi ka hiang in sim duh ti si le, ngaihsak awk timi cu bangran ten. Maw? Hitawkah bangrep tein ngaihsak aw ton aw u a ti. Thleidan awknak neih ciamco ding a si lo. Curuangah kan zumtupi, kan kohhran, kan local church tla cu ngaihsak aw ding kan si. Kan local church dinhmun ihsin kan ti thei tawk ih ngaihsak aw tlang ding kan si. Na member, kan member pi, Pathian hna kan ṭuanpi ngaihsak aw lo timi tla hi a cang thei lo. Mi hranpi vek, mi dangpi vek ih kan ruah ding hi a si lo. Curuangah pakhat le pakhat hi kan ngaihsak aw kei uh. Kan care aw kei uh. Mirang pawl cun, "I don't care," an ti. "I don't care," ti cun a cem si mai. Ti ngaihnak um lo. Zianghman ah ka siar lo ti kha si. Asinain pakhat le pakhat hi ngaihsak aw ding, care aw ding kan si. Kan harsatnak ah, kan lungawinak ah ngaihsak aw tlang, theihpi aw tlang ding hi kan si ti kha a pahnihnak ah ka sim duh. A pathumnak ah ziang si ti si le, Kolosa bung 3 cang 9nak ah kan hmuh theimi cu, minung hlun cu a thilti pawl thawn nan hlihthlak zo ruangah pakhat le pakhat bum aw nawn hlah uh a ti. Bum awknak hi ziang ha si kha thil hlun thawn a tahṭhim. Cuih bum awknak thil hlun kha nan hlihthlak zo ruangah bum aw sal nawn hlah uh a ti. Ziangahtile, speak truth to one another. Bum awknak ai ah pakhat le pakhat kha thutak, thudik kha, a ṭhami kha sim aw sawn uh. Curuangah kan kaa ihsin mi ṭhat lonak relnak ai in thil ṭha, ṭong ṭha kha kan kaa ihsin suak sawn seh. James sungah cun ziangtin ha tahṭhim ti le meici thawn a tahṭhim kan lei hi maw? Kan lei a ṭihnun umzia hi meici thawn a tahṭhim. Meici fate takte in ram pumpi kha a kangter thei. Curuangah kan ṭongmi, kan lei ihsi a suakmi, kan kaa ihsi suakmi, kan ṭongmi hin mi a siatsuah thluh thei si. Curuangah kan lei hi a fate zet nain kan taksa peng hmuahhmuah lakah kilkhawi har bik a ti. Curuangah hitawkah hin bum awknak si nawn loin, maw, bum awknak si loin thutak, thuṭha, thudik sawn kha kan kaa ihsin suak thlang seh. Bawipa, ka kaa hi nangmah in i neihsak aw, i control sak aw. Mi hrangin natnak a suah lonak ding hrangah, mi in thinhengnak, thinnatnak an neih lonak ding hrangah, Bawipa, ka kaa hi, ka lei hi nangmah in i control sak aw, i neihsak aw, ti kan lei khal hi Pathian hnen hi kan hlan ringring a ṭul. Kha cun a palinak ah Thesalonika kuatkhatnak bung 5 cang 15nak ah ziang kan hmu ti si le, zohman in sual cu sual in zo hnen hmanah va lehrul loin a ti. Nanmai lakah le mi hmuahhmuah hnen ih tuah ding ih a ṭhami kha va dawi ringring sawn uh a ti. Sual kha ziang si, sual in va lehrul ding kan si lo. Ziangahtile Baibal in ṭhat lonak kha ṭhat lonak in kan lehrul ding maw? Lehrul lo ding. Ṭhat lonak kha ṭhatnak sawn in ziang si, kan lehrul sawn ding si. Curuangah hitawkah hin a vun simmi cu, "Seek good for one another," ti. Midang hrangih ṭhatnak ding kha kan hmuh thiamsak, kan hawl thiamsak a ṭul. Maw? Tuikum sungah cumi rori cu kan nunnak ah hin um hram sehla ti hi Pathian thu hmangin ka lo cah duh si. Cule a panganak netabik ah ziang si ti si le, Jeim bung 5 cang 16nak ah kan hmuh theimi cu, nan dam theinak dingah pakhat le pakhat nan mawhsualnak pawl phuang aw ton uhla, a ti. Damnak ngaingai hi mi relsiat a si lo. Damnak ngaingai hi mi hnen ih thu va tlan a si lo. Kan sim zo vekin kan thu tlannak ding cu number one pakhatnak. A pahnihnak cu ziang si, thlarau mi pawl, in hruaitu pawl hnen ih va tlan kha tlannak dik a si. Asinain kannih cu ziang si, midang pawl hnenah phote kan chiah vivo, kan chiah vivo. Phote chiah kan taima tuk ti. Kan agent ṭuan dan kha a dik lo. Curuangah ziang a ti, nan dam theinak ding hrangah pakhat le pakhat kha ziang a ti, nan mawhsualnak kha phuang aw ton uh a ti. Kei cumi ka sual, cumi ka palh si, i ngaithiam aw ti. Pakhat le pakhat sual phuan awknak kha kan damnak si. Cule ziang a sim bet ti si le, pakhat le pakhat thlacam sak aw uh, miding fel ih ṭhathnem ngai zet le hmual nei zet ih thlacamnak cun thil tampi a tuahsuak si. Unau, tuihsun ah midang hrang ih thil ṭha kanmah rori kan va tuahsuak thei lo khal si le, midang hrangah thla kan cam kei uh. Midang hrangah thla kan camsak kei uh. Kan huat zetmi, in hua zettu an hrangah thla kan camsak kei uh. Cumi cu kan tuah thei zo ko. Curuangah tuihsun caan ah hin kan nunnak ih thleng sehla, himi rori tuikum sungah ka nitin nunnak ah tuah ka zuam ding ti ih kan nunnak ah thleng sehla ti ih ka timlammi hi himi pawl hi an si. Pakhat le pakhat cohlan awknak nun hi kan zate nunnak ah thleng hram sehla, kan kawhhran member zate hnenah thleng hram sehla ti hi kan duh bik kei uh. A pahnihnak ah cun pakhat le pakhat hi kan ngaihsak aw kei uh. Cun a pathumnak ah cun thuphan rel loin thudik, thuhmaan, thutak thu kha kan sim aw kei uh. A palinak ah cun mi siatnak hawl le mi siatnak rel rero loin mi ṭhatnak ding sawn kha kan hawlsak thiam kei uh. Cun a panganak ah cun pakhat le pakhat thla camsak uh si. Cumi cu zumtu mi piangthar kan zate kan tuah dingmi si. Kha a netnak ah sim ka duhmi cu ka tlang ka khaikhawm si le, Pathian in kan nun in rem theinak dingah cun Pathian in in hminsin, cucu Thlarau Thianghlim in pe a si. Zumtu mi piangthar kan zaten kan nun hi kan danglamter thei, kan thleng awter thei, kan nun danglam in a um thei si. Cumi cu ziang hmangin a danglamter thei, ziang hmangin kan tuah ṭha aw thei ti si le Pathian kamsuak thu hmangin si. Cun a pahnihnak ah cun thlarau lam ih rinsanmi pawl hnen ihsin si. A pathumnak ah cun thlarau laksawng kan comi ihsin si. Cutikah kanmah ah cucu a um thluh zo. Cusile kan nitin nunnak ah ziangmi saw langsuakter seh ti kan duh? Pakhat le pakhat cohlan awknak, care awknak, ngaihsak awknak, thutak simnak, thil ṭha hawl hmuh awknak, khih hmuh awknak, cuihluin thlacamnak hi a si. Tuihsun caan ah kan zaten cuih nun nei ih kan hmalam hmuahhmuah Bawipa Jesuh Khrih kan ton lai hlan lo, cumi hlensuak ding rori Pathian hnen ih thlacamtu kan si ih nun ong aw zet ih Pathian lamah a ong aw ih, Bawipa, nangmah in i hruai aw, i umpi aw ti thla a cam ih Pathian hnen ih bomnak diltu Pathian le fate kan si cio theinak dingah Pathian in kan zate hrangah thar in a thu thluasuahnak in peksak hram seh.